No nii, ma olen Tuudur endiselt. Ja näete, uskumatu, minu käest on küsitud mitu korda, et on kirjutatud ja on niisama küsitud, et Tuudur, et sul on nii vanad videod seal YouTubes, et või noh, selles mõttes nagu, mida sa alg oleks selles mõttes, aga et küsid, kus see aastaga video eest tuleb. Oi jah, raute, ettevaatlikult, see on mitteavaatlik koht tegelikult üle tee minekuks. Et kas tuleb see aastaga video, siis 2023 aastam praegu ja praegu on suurepärane mai kuu. Hästi ilu ilm on, suhteliselt soe, mingi 6-7 kraadi, vahepeal oli veel soem. Ja nüüd ma teengi siis, vaatame, on sama tiksoe kanti lähel. Aga vaatame, kuhu meid täna siis tee juhatab. Rong. Siiski mai, mis ta on siis? 19 mai vist, jah? Äkki täna, jah? Et... Jah. Vaatame, et kui metsas ringi. Oh, get in! Ühtegi autot pole siin parklas. Et vähemalt võibolla siis... Väga palju rahvast siin täna vast ei ole. Aga ikkagi metsikult roheline on küll kõik, et võibolla oleks pead isegi natuke varem siia tulema veel. Aga noh, aprillis tegi miljon sammu täis, nii et see on ka järjekordne. Võibolla isegi uudis võibolla videovaatajale. Ma otsad seda filmid, aga aprillikuus 2023 ja kõin siin miljon sammu kuu ajaga, nii et see on päevas keskmiselt 25 kilometrit, nii et päris, päris hea. Siit läks tõha üks tee sisse. Vaatame siit korraga siis, kui me oleme siin. Et praegu mai on siiamaani ikka väga halb olnud kõndimise mõttes, jah. Haigus on ikka masendav, jah. Üldiselt ka siuke väga depressiivne aeg on olnud kuidagi see mai. Et väga masendav, jah. Aga okei, vaatame. No kuule, siin on nii mõnus. Tiene, see kapsas kõik paksult täis. Siin ongi tavast hästi palju seda. Vitamiini rikas siuke, suhtes mahlane, natuke on hapu, aga üldiselt päris hea. Tuli natuke teist kaudu kui tavaliselt. Rada saigi otsa mingi, et kõik on siuke loomarääd lihtsalt. Tähele panen nüüd vaata, panen tähele ka, kuidas mul on sokid pandud pükste peale. Puuk saab loomata ainult üles poole. Et järgi tõi see mul jalapäeval minna, tuleb tulema siit soki pealt üles. Ja kui särk on ka püksis, sellepärast tõjubki siia kuskile, siis ma ei tea, kaela juurde või pähe välja. Et aga niimoodi on hea. Tugevast asja mul on naha peale siit soki alt minna kuskilt. Kantke metsa ja soki pükste peal või niimoodi kihiti kantke riideid üksese peal. See on puukide mõttes parem olukord natukene. No mingi looma rada tundub sõike, ma ei tea, sest läheb. See ma mäletan, et mingi ette on mingi raie lank või lihtsalt madalam koht. Maante on siin päris lähedal juba. Mis seal ikka, kui ma juba siin olen, ma siin on üks kraav. Kraat. Naasti paksult täis siin. See on üks madalane koht, ma ei tea, kas mul on mõte, kas siit hakkate ronima. See mingi keegi raske juba just ei ole, aga hakkame kuskilt siit. Aja, sääskem palju. Hüpekate murraga esimene kord. Üks, kaks ja kolm. Vaatasin, kus kõrgemad puud olid. See on siit poolt, kus olen väli jõud saanud. Uppris läbi võttis. Natuke kenegi oled siukses. Vorm on alm, nii hull rammes oli see haigusega seoses, et jõud üldse ei olnud. See pole joonud ka. Õlli pole joonud kolm nädalat. Okei, okay, ühe siidri vahepe võtsin vist. Jalga kõrvale, paar päeva tagasi. Okei, okay, kui seal tuleb. Et põhimõttes pole kolm nädalat joonud ka, nii et... Nii et see annab ka tunda ikka, selles mõttes, et ei ole nii palju energiat. Raskem on kohe kuidagi ilma õlleta. Aga noh, täna muidugi on õllet kaasas, et pärast näitan ka, mis õlled on. Aga võibki korra vähk pausi siin tegemist. Nii, tühjus. Kaks autot oli ja üks ratas. Ma ei tea, keegi siin võibolla kuskil liigub, aga hetkel tundub, et on siia korras kogu see värk siin. Ja on teegi väga hullu tehtud. Noh, üks kohvi tops on selle mõtega, aga okei. Juba raske kõdega on, jah, et see haigus kolm nädalat ilma õlleta. Noh, see on mu enda valik, aga noh, vahepeal on hea võibolla teed mingit pausi, aga kohe kõdegi nagu halvem ja raskem oli olla, et ma ei tea, et igal juhul juba halv perioodi oli see haige ka ja
ja jõudu üldse ei olnud ja noh, nüüd on kuidagi hakkab jõud natuke taastuma. Aga jah, vaata, kus ma täna siis on siin. Tänaseks sponsor see muidugi ei ole. Aga noh, selline jook on täna siis pakkuda. Metsa on hea võtta klassik pudelis mingit suuremat jooki kaasa, nii et selles mõttes on hea. Sanab rammu ka natuke nagu uus valli, et ei ole päris jooki pilsoni tüüpi. Et täitsa mõnus, teeme kui eksel onksu siin. Vahutab kohutavalt see alati. Kus on sääski, aja. No nii, nüüd jõudsime päris rappa omadega või tegelikult see on otseses mõttes. Tegelikult on päris hea mõelda, et kodu uksest 5 kilomeetri kaugusel, 5 kildi kaugusel on selline koht siin kohe Tartu lähedal, nii et ja me elan põhimõtteliselt peaaegu kesklinnas selles mõttes. Kuidagi pisem tundub kogu see värk siin kuidagi, ise suuremas kasvas võibolla. Vana seas või kasvu viskan pikkust juurde, nii et lõket on kunagi tehtud. Siin olin jah. Ikka väga kuivand on nüüd juba. Ikka väga kuivand see metsal on siin, jah. No see on ka päevi näinud juba siin. Kuidagi vaata jah, kui kuidagi tõesti nagu väiksemaks oleks jäänud, see sõike kokku kuivamise efekt selline. Võitsi huvitav. Ikka täitsa kuiv, jah. Murakas saab ka siit suvel muidugi. Ja sealt poolt siis saab ja sealt üle vaante ka saab siis mustikaid ka. Pohli siin mõjast väga ei ole, aga mustikaid on küll. Pikk sirge. Päike sätenda taevas. Ma ei tea, kui minna edasi. Toigas. Saaks jalud skeppi äkki kasest. No, et on siin saan selle pooleks. Või raske võibolla või? Ja see lõpp võtta just siit või? Vaatame, et ma siit võtta saan taga äkki. See on nagu kergem. Siit ots maha näiteks. Oh, kuule. See on nii päris hea. See on kuivand, aga sellega ma ei kaitse ennast kellegi eest. Kas ei mahla enam ei ole. Et mitte et niimoodi saab mahla. Oota, midagi jooksisid. Ah, see oli mingi imelik. Aga mingi haigus on sees ka vist. Aga okei, kas või midagigi. Siis on mingi põllu peale välja teie, ma olen kindlik küldit, aga tuletõri veevõttu kohtan lõpus meie arst. Ma ei teagi, kas või minna sealt üldse rahingele või ilmat sallu või. Tegelikult mul oli hea mõte, et see on nuga. Ma natuke teritan hoopis seda võib-olla otsast. Igaks jooks, kui tuleb keegi ründesse. Teeme natuke veel sujuvama pistuda. No kuule, nüüd see peale seha vist. Teeme ikka täitsa terava. See läheb liigu nii katkele, okei. Oo, kuule. Siin on see tuletõri veevõtte koht. Kunagi avasin selle koha, mingi täiesti lampi. 1200 kuupmeetrit. On see palju või? Ma ei tea, öelge. Või noh, mis on palju, jälle hinnang on ju. 1200 kuupmeetrit. Kus see õlledus on? No vaatame selle otsa peale välja, mis seal on. Ja see juba mingi laut paistab. Laut või noh, ma ei tea. Kõrgelt ma ei teagi nüüd. Läheb tee, mida see kraavi äärt, aga kas see läheb otse maja, nii läheb see paremale, keerab see tee sinna. Nende majad juurde, nii tee poolest, noh. Sinna pole pole mõtet enam minna vist. Kas see on kui Tallinn-Tartu maante või? Ah? See, mis auto sõitis. On küll vist ju. Kõrst, see läheb küll hoovi. Parem tee võibolla. Hästi ma seletan, ma võin nüüd samas kaarti vaadata. Telefonist vaata Google või geoportaali vaata korra. Vaadake ikka Maameti kaarti geoportaalis, saate täpsema pildi.
otse on maja, seal on maja. Iga auk, mis pole kuulnud, üks võimalus on siit läbi selle, ma tean, on raps või? Siit mõõda seda äärt, siis keerata metsa sisse, aga see on. Siis ma just kõnnin selle maja poole. Või siis minna läbi metsa ja siis sealt põigata läbi. Kollal on nagu Ukraina kolmad. Okei, jõuame see kõrgantiku peale, siis vaatame. See oli mingi auto. Teen nagu ma mõtleksin. Kõrata, ma ei tea seal. Kas see auto oleks minema või? Kõrgus läheb sinna poole läheb tuul. Kui vaad, siin on mingi traktori rada. Ma ei tea, kuidas, kui jõhkar siin on, kellegi rapsi rikkuda. Ma ei tea, kas see traktori rada on okei või? Vaatame korra. Ma see ei rikku väga vist. Kuule, siin on nii ehk naan ja naadu päin. Läheksid kiirelt läbi või? Kurab! Jääb kui viisakas see on midagi. Ma saan nagu ühte rada ju. Okei, okay, sai. Ma jään siin madalalt, lähen läbi siit. Okei. Okay. Praegu siin on maanin okei. Okay. See on nagu liivahunnik aitab siin ees. Näete siin liivahunnik. See katab selle maja vaata ära. Okei, natuke veel. Saab metsavarju ära, see on okei. Okay. Kurat, siin tuleb väike avar koht tuleb sealt äärest. Tõmme jookseb ka sisse. Kuule, isegi tee tuli vastu, ei pidanudki metsa ka ära. Okei, okay. Kuule, vist pääsesime praegu. Esimese hulle asi küll muidugi, üle põllu tulla. Aga mina tea, vaata kõradi. Mul on mingi juba protektiivid kõik inimesed, ma ei tea. Mõtlesin, kui teed ei oleks, ma oleks siit läbi lõiganud. Tegelikult oleks seal paksumast metsast või kõrgemast metsast. Rahi langi pealt, siit on nagu natuke pudasem. Ta on läbi. Okei, siis ma tean jälle teine kord. Kunagi siit kaudu tulles ma tean, siis ta peab läbi. Äda juhul nii-öelda. Teeb ma soodis kõigil teiste põldule kõndidega ikkagi. Üks asi siiski veel, näete, ma põdesin, et huvitav, kas jalad saavad seal väga roheliseks, kui ma läbi lähen, aga vaadake nüüd pikse. Nagu oleks värvi poti kukkunud. Aga päris stiilne tegelikult, kui hakkad vaatama. Et näete siis sellise looki sain juurde vähemalt siis. Vanakandi oli see tee nime siis, Vanakandi tee. No ma olen teede haldur, ma peaks teadma ju. Uue kandi, vanakandi tee. Vanakant on siin siis. No, uus elektripost vähemalt. Kannika, helve. HLLL. Mäetan see kamba arstel kunagi. Veerikus. Doktor Hell. Ma ei tea, kas see oli inglis. Inglane või oli eestlane. Aga noh, Hell kõlab mõlemalt pidi. Väga, väga muhedalt kamba arsti jaoks. Doktor Hell. No nii, jõudsingi välja Rahingele. Korter majad, huvitav, ma ei olegi siin muumoodi käinud. Kas siit kuskilt vahelt ei saa läbi? Saab ikka vast. Aga jah, näha kohe, et kes trimmerdab siin kuskil, kes jalutab koeraga. Elu käib, ütleme nii. Teine korter maja. Siin nii palju aere ei ole. Okei. Okay. Vaatan, palju kepp on üristanud. Noh, natukene on ikka. Assaldi peal läheb hästi. Rahingel läheb kergustee välja, seda ma tean Tartust. Siit sinna. Põhimõtteliselt Tartu välja kohe tagasi. Aga seda on edasi tehtud veel. Ilmatsalu poole, seda ma ei teadnudki. Siia tahetakse teha, palju laius on. 1, 2, 3 meetrit lai kerglustee siia ka veel valgustusega.
Okei, vaatame pulli pärast, siit kaugel on mõelnud seda teha siit. Kuule, see on küll päris äge. Vau, kuule, ma olen sõnatu. Noh, sõnatu ei ole, aga ja lähebki välja ilmad sallu või? Minge, noh. Okei, vähendab selle teeni välja siis. Noh, see tee, mis ära pööra. Ei, kuule, läheb ja. Vau. Seda me küll oodata. Näed, täna on midagi kasu ka. Ma saan kaardi peale kanda selle tee juba tegelikult siis põhimõtteliselt. Paralleelselt maan teega. Kergi just tee, 3 meetri raiune. Kuule. Ja näete, siit on tehtud veel eraldi veel rahingele ka siit. Et see Haage sildi juurest. Ja see rahinge pole ka veel tehtud eraldi 3 meetrine kergus tee. Kuule aga, no okei, ta pole valmis jaa, aga tuleb. Super, kuule aga see on küll täitsa mõnus. Näed, Euroopas elaks juba. Aga jah, järves talisuplejaid enam ei ole. Peakad pandud igalt poolt siit. Siit tuleb see koht ka, kus ma olen sealt hüppanud ka. Aga siin uus kabiin tehtud. Seda varem ei olnud siin küll eelmine aasta. Seal on see vana kabiin. Siin on uus kabiin ka veel. Okei. Noh, teed seal ju. Noh, teeks avar ka. Nagid ka ja. Noh, kuule, see on teist okei ju. Et omavalitsuse poolt nagu suurepärane töö tegelikult. Aga hea uimiskoht, jah. Talvel oli see ujuvaid täis ja praegu need netu. Kedagi. Stend nummer 500. Meil on küsimus, kus on VHC stend nummer 500, Raingel? Just nii see täpselt on. Tee ristil. Ma ei tea, ma olen siit kunagi läbi läinud. Siit sellest lehmakasvatusest, sõnnikuhaiglast, lihakasvatus, ma ei tea, kas nimetakse, veisekasvatus. Et siin kunagi arvatakse, on olnud mingisugune asemiste mõõtmine, ütleme see kaalumaja. On see arvatakse, siin on vist sees mingi kontori prõõ, 70 alatest ja olitseme 80. Noh, mis see, nii on. See arvatakse, et mingi prõõ või kontori, mingid asjad. Ma loodan, et siin ei ole mingit valvet väga või. Ma olen kunagi läbi läinud siit, nii et näed, silo hoidla siuke suur, tead. Tühjad on, huvita, kas siis talve või see tootlikust ei ole või kus on lehmad? Kus on lehmad? Äkki on juba põllu peal, vaata, siis jah, äkki nad enam ei pea siin sees hoidma neid. Aika on lehmad siin ka. Noh, kas teil läheb? Tahate öelda midagi või? Vaata jälle. Silmadega vaatavad kõik mind. Noh, aru saadud ka. Okei, mis rikkele me edasi. Kuule, aga paksult on võilili täis. See kui ütlega siis lehmise sööma ei lasta või? Kas võilili söö võibolla? Sood ikka. Kuule, vaatame, see rikka töötab või see on müüt. See puumine. Kuule, väga ei tulnud ju. Noh, võtame mingi teise. Noh. See tundub, et on valmis, selles mõttes. See töötas? Jah, jah. Nüüd jõudsin siia Hiieküla elamurajooni, nii et tegelikult mul rohkem seda tokki. Aja ei ole tegelikult idee poolest, aga ma ei tea, kus seda panna. Tahtsa kus vaad, siis kohe panna, äkki paneks selle kuskil nii, et teine kord tean, kus see on. Osad ehitus käib veel osas kohtades. Osad on valmis, kästi sellise imeliku. Mis nii palju raha on, miks sa ühekordse maja teed. Aga noh, iga enda asi, vähemalt korvpall meeldib. Minu meeldib ka. Kord ma olen siit sisse ära vist. Panen oma toki siia. Siin ongi maha kukkund juba. Panen selle siia. Kunagi hiljem vaatan. Ja autodult vastu vaatad, et mis see vents siin teeb. Et
igal juhul okei, ma panen selle siia, siis vaatame, kas see pärast on alles. Tavai. Rebane või? Näete? Läks veel teie rebane vist, jah? Salakaval. Aga mis seal ikka, ega? Hakkabki matk läbi saama vaikselt. Selles mõttes, et noh, kõndimist on veel muidugi, aga Tartus jõudmise, siukest nagu siin on kergelus teed, need ei ole nagu võib-olla kõige põnevamad. Mida jälgida, et selles mõttes panin toki jah sinna, et vaatame, kas alles on ka suure tõenäosusega võetakse ära, kui visatakse minema, et mingi pehkinud kasekõrdi värk on, et pannakse ka õige tok sinna ka. Aga okei, okay, igal juhul 13, palju kilt on, vaatame sellega üle igal juhul. On 10,64 kilti. Vaata. Ja selline ring siis täna praegu siia maani. Et jep. Ei olnud midagi väga huvitavat. Ma mõtlesin seda, et äkki tuleb mingi, võib-olla ma mõtlesin, ma teen nagu rohkem metsa. Metsa seeskõndimist, aga tuli nii nagu tuli, et iga kord on erinev selles mõttes, et iga kord ju vastavalt niimoodi, kuidas, noh, see on otses mõttes, kuidas jumal juhatab, on ju, noh, kurat teab, mis tal plaanis on. Jah, aga okei, okay. Kui tuleb nagu huvitavad, siis filmin, kui ei tule, rebane on huvitav, olen saanud lähemalt kätte, aga noh, ta kuuleb mu häält, minu hääl on kaugele koste rebaste jaoks. Tšau, plau!